TV-mu kepada semuanya. Baik, saya tuyul dua uli Negara. Apakah salah seorang laki-laki yang tidak memiliki materi ingin memiliki wanita cantik bagai dedari? Kalau dia gitu nuduh aku, mending sama aku juga. Aduh, aduh. Eh, itu kali bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Bali, bahasa genep ada. Wastan titiang Ayu Cetil. Halo, selamat malam. Ah, senangnya hati. Eh, besuut bodoh. Duh, kéné demen ati dadi nak sugih. Ada né sing lah, ngapa sih mabekel mai? Ada. Ada. Ngidih, Bes, ngidih. Ada lalu. Oh, liu ternyata. Ngidih, Bes, ngidih. Iya, kerja dong, kerja. Masa zaman jani nu idih-idih terus kéné, kéné bo, oh, aget dadi nak sugih, bo. Sing kuangan tai, ngidih, ngidih. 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 Adi palsu asli, né asli. Ngidih. Ngidih. Mémé. Lacur ngelah panak apa to kan apa? Ampura nggih, jadi kéweh sajan tiang ngelah panak ke kéné ya. Nak maraq baja mémé ngelah beger kapa-kapa dong. Jeg kéweh. Aduh. Udah mémé liu munyi. Ngelekan panak padidi. Masih dadi darah tinggi, apa buin epilepsi, jalan mai ke kremasi. Wéh, wéh, aduh, berdarah. Eh, panak durhakanya, yé. Kamu ngapain tinggal-tinggalin aku? Aku dari tadi di sana nungguin kamu tinggalin aku dari tadi. Ngapain kamu tinggalin aku? Aduh, nyenyak nyuang jolas ke pekidiang. Eh, nyajang, sa nyi mula ya ada nak kéto nak ah. Eh, mémé da ton mai oh, uling medeseh sameleh mededet ke kéné apa ya? Ratu yang ngajak nyai kéto. Bang, penekang limané. Hah? Nah. Ya, hah, malu. Adi jak cara hidung uyah kéné. Malu lah, jangan ayo. Sing kéngkén, tidak boleh malu. Ya, raga dini ngatur orang aja tidak boleh malu. Coba penekang limané. Halo. Eh. Oto, oto, oto. Ah, jangan digedein, ayo malu. Eh, sing jak, udah jak malu. Sing jak kéto, tumben ayu ngatur orang ayah mai. Ah? Sanggra semeton driki sareng sami. Gimana caranya sanggranya? Iya, cara melajah jumah tuh blog-blogan dini lah ati mémé sugih ke kéné ngelah panak belog. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Heeh. Ayo, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Masaut naik kerasin dikit, masautnya jangan. Wih, adi jak kenyat ke kéto, alusin, alusin né cara ajin mémé jumah dong. Ayo, ida dané sareng sami. Om Swastiastu. Eh, aduh, betara kéné dah ngelah panak bajang. Perkenalkan. Heeh. Wastan titiang Ayu Centil. Oh, Ayu Centil adané. Ya, Ayu Centil. Oh, nama panggilan dong? Nama panggilan. Ah, jadi nak apang pang tawang sareng semeton riki ring Tanah Lot, nama panjangnya Ayu siapa? Nama panjangnya Ayu. Heeh. Raden. Raden. Ajeng. Ajeng. Ayu Centil. Heeh. Sintliawati. Mai ke gumin Tabanan, ke gumin Tanah Lot nah. Dah ngelak-ngelak ngati ngajak mémé ke kéné nah. Adi ngelak-ngelak ati. Eh, mémé kéto sing ngéné ayu ada nak, adéng nak bedik, adéng, adéngnya nadana, nya nadana. Ya memang itu namanya, ngapain kamu protes? Jelas protes mémé ngai awak degag saja ngelah panak ke kéné. Sing kéné adané, adané. Raden Ajeng. Heeh. Ayu Centil. Heeh. Sintliawati. Oh, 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 oh. Sing kéto. Jangan lah, kan Sintliawati, pasti Sintlinya jangan. Eh, jorok kamu itu ya. Sing dadi nak kéto, ya mémé kéto sing yang kamu ada Sintiawati. Dongan bunguté. Bungutnya dong, eh. Ah, dongan bunguté. Tadi bungut dong. Mana Sintia gitu. Oh, gitu. Heeh. Raden Ajeng Ayu Centil Sintiawati. Ah. Ah, banyak jegég, Kang. Jelas jegég. Eh, bo ningeh berita. Apa? Eh, kéné nah, yén mémé, oh, cara jani hidup tren 2025. Ah? Apa buin mémé ngelah panak bajang, sira semeton kayun sareng panak tiangé. Ngapain kok ada yang masautnya? Malih pisan niki nggih. Sira kayun sareng panak tiangé? Ada né masaur. Tiang Madé kayun ten. Eh, sekat-sekat, oh. Yén mémé ngalih calon mantu, oh, pang sing cara di-update-an di story dah ton, oh. Gimana nih? Bo naik bo ningehang berita. Pang sing ayu benan cara kéné cingak nak, eh. Wanita akan menjadi babu di tangan pria yang miskin. Begitu, wanita akan menjadi ratu di tangan pria yang kaya. Makanya ayu harus ngalih pria ané kaya-kaya. Contoh cara mémé né tona, makadang bapan ayu kan sugih sesé meleh. Setiap hari bisa shopping. Ah, sugih sesé meleh hari yang aliang mitra. Sing mungkin aliang mitra. Yang ayu capek ayu ngelah tunangan lacur, yang penting tunang ayu setia. Eh, iya sing né yang si paha ke gendong gemrong san. Eh, jangan diketarangin sifatnya. Eh, sing mungkin bapan ayu né ton mamitra, apa? Pan kéné jeneng mémé cara jeléng. Panak durhaka sana. Ijo ada jeléng bobok kribo. Ih, tren 2025 body sémok nasa beringkat ke kéné. Aku sémok, sing sémok ada itu. Mana apa? Embung. Eh. Sana toleh ayu lihat. Beradu. Cantik. Ijo ya mangangsuk ke kéké, asing ke kéné. Ya, tren 2025, nih kéné adané tren cewek yang chubby. Chubby. Cara babi potong awak. Oh, yang orang ibané didian. Ah, ajan sih jak dulu, dulu. Ini ngelah HP nih. Ayu tuni ngejang HP. Ayu tuni ngejang HP. Oh, ini HP mémé, aku HP ayu. Ah. Ya. Aduh, liusan ini. Ini, ini. Nyén nelpon. Nyén nelpon. Nyén nelpon. Ini cara lindung uyahan kéné. Pinjam, pinjam, pinjam. Siapa yang kamu telepon, telepon? Aha, jangan dipinjam. Eh, sing. Sini, sini. Adi ditu, Jang. Di mana taruhnya? Mémé. Jangan diopain, Mémé. Oh, ternyata kéné. Ah, jangan diopain. Oh, né mari ya panak durhaka, mula sana di orange, sini pedem dan bungut dah ke kéné. Dan dong ibu joh dalam né tona, benges bener nyén. Jangan diopain. Ah, mondo ba mémé, oh, nyayangin ayu, mayasin ayu, ulin cenik peting-petingin mémé. Dong nu metunangan ajak jelema tek-tek gorék sing lah apa néné, miskin. Iya, pén yo miskin, nak yo cinta aja, ayu, ayu cinta masih aja yo. Oh, cinta, bé mani layah basang cinta tuh mah. Yang penting sama-sama cinta kan materi bisa dicari bersama. Ih, cara jani, eh. Coba kita takon ibu-ibu, nyén nyak ada nak hidup miskin dini, ada nak nyak hidup miskin. Eh. Dong, néné dukung nih, Cang, néné dukung, nak. Ah, pokoknya kéné, pokoknya kéné jani. Kéngkén? Eh, blokir. Dan, sut, diam kamu. Kéné, lagi mau cerai di KK. Jangan diblokir. Lagi mau cerai di KK apa sih? Aé. Nah, jadi kéné carané. Kéngkén? Mémé nak sugih, liu ngelah Vespa. Ah. Né jani, ayu shopping, uling kangin ke kauh dini. Shopping. Ha, mau belanja. Eh, Ratu. Ha, minta satu. Ini taruh dingin malu ya. Ah, Jang, jani kéné carané. Ayo kita shopping. Shopping. Mau belanja. Ke mana mau shopping? Nah, ija ja dotang ayu ke lajak mémé. Boleh kamu. Dadi dong né Istana Balon tuh kecok-kecokan ibané. Ayo, kita berangkat. Ayo. Let's go. Ada yang pergi juga jadinya. Dadah. Bagi-bagi hadiah, bagi-bagi THR. Ya, kita bagi-bagi THR nih untuk kamu. Aku ke situ ya. Ya, kamu, kamu. Ayo, kita jalan. Metallica. Eh, ini mara luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk semeton kami. Eh, ini mara hebat. Masyarakat yang mencintai adat istiadat seni budaya Bali. Tepuk tangan malih pisan. Nah. Iya. Ini apa ya ini? Dok. Mai. Menghibur. Wéh, ngalih, Dik. Engkén carané cang nuduk né? Aduh. Kéné lah cara ngelah timpal jak klikidan né, Dok. Dok. Dok, abau. Ci ajak cang mapeta itu né untuk apa urus ci to? Né tolih naé barang cai kalau orang ci melincer misi to. Ai, ci nak ngudiang mai né, Dok? Tepuk ci ngudiang né. Pedagang. Oh, iya. Wih. Ngapu. Né mara bondrés keren né nang. Pis panitia tagih, pis pengunjung tagih masih. Aduh, eh, Dok, bumi ba maju ané orang globalisasi suud dadi lema lacur. Maksud ci? Cang tuh utang. Emang ci ngudiang? Cang lema sugih, Dok. Eh, sugih apané ci sugih, cang kan ngoné kan magaé benan cang ci sugih né, né. Ampura niki semeton sinareng sami nggih, terus terang niki adalah teman seperjuangan tiang. Yén niki I Cedok nu ya dadi pedagang, yén tiang pada dadi lema sugih, ampura niki tiang sombong sing demen dadi jelema. Penghasilan tiang mangkin per bulan 5 M. Woi, ampura niki nggih tiang sombong sing demen dadi jelema. 5 M? 5 M. Di usia muda harus sukses karena cang nenen adalah seorang perintis, bukan pewaris. Karena itu letak seru né. 5 M. 5 M. Pantauan sih cang dadi panak. Malah bes 5 M berbakti ngajak orang tua. Berbakti? Ampura niki tiang sombong sing demen mara tiang lah tabungan 5 M. Pantauan ida dané semeton sinareng sami, mémén tiang nagih rumah matingkat telu di Kuta langsung beliang cangé cash. Cash. Ampura niki nggih tiang sombong sing demen. Wih. Wis transferan mémén cang per minggu kuda kadén ci. Minimal 100 juta yén sing telah do mulih. Ampura niki nggih tiang sombong sing demen dadi. Seken. Liburan mémén cang kija? Kija? Satu bulan pang telu minimal ke luar negeri. Kija kén? Jepang. Jepang. Itali. Itali. Prancis. Prancis. Kéto nyet déh. Eh, nas bedak. Engkén? Da ci mapi sugih, yén cara cangé kéngkén apa adanya, bukan ada apanya. Sing, maksudnya kan bercita-cita dadi nak sugih dadi. Bes tegeh cita-cita ci ulung maglebug nasi. Mun ketimbang ci madagang kéné gén benan sugih. Eh, diapin cang madagang? Cang ci mén nak seni to. Maksudnya? Uli caran ngomong kan, bertanya kan bukan seni. Dijané seni né. Cang cimen, cang cimen, cang cimen, cang cimen. Maksudnya? Apa keunggulan cangé? Apa keunggulan ci? Iya, yén bo cang cang cimen kéné berkumpul masyarakat ditu cang. Dija ada perkumpulan ditu cang. Menyatukan masyarakat uli adan to cang cimen, cang saya, ci kamu, mén kita. Cang cimen. Kamu dan saya menjadi kita. Janganlah berpecah belah demi kemakmuran. Apa ja tutur orang, yén bumi maju, yén dadi nak muda cara cang mak gaé. Apa gaén ci? Cang lah bisnis terbaru. Apa? Madagang wadah. Wadah? Oh, ais. Gitu, yén nak sukses tuh perlu sih ngomong sakéwala kéné, Dok. Engkén? Tetujon cangé ketemu ngajak ci nang, engkén? Engkén, engkén? Cang nak dot kéngkén perjuangan timpalé ané seperjuangan pidan ici kan nu tila madagang cang cimen, cang bo beralih dadi dagang wadah jani. Dagang wadah seken? Oh. Wéh, aduh perkembangan ci. Pat, berarti cang kan nu kéné ya? Maksud ci? Eh, ci bo dari dagang wadah. I Ponal bo jani bo sukses masih. I Ponal? Sukses ya. Ané malas tuh. Hah? Bo sukses. Eh, yo asané yo. Tepuk-tepuk cang yo ngelah gym jani gym. Bu, ngelah gym? Gym. Seken. Eh, tepuk terus ngaé story gitu di HP-HP itu. Masa terus nge story di HP-HP? Hah? I Ponal. Ponal. Seken. Gené, mara ibi yo nelpon. Mara ibi. Mara ibi nelpon. Nagih, Dok, benar ada waktu gitu, cang nagih. Mai kumpul pok gitu. Oh gitu? Hah? Ya gitu telepon nagih, cang kangen saja ya. Wéh, sombong ci. Eh, apa munyi lu, Dok? Ya, nih. Oh, mungkin ada nak ngodalan nih, munyi keleneng mangku nih. Oh iya, nelpon no. Nyén? Ponal. Eh, nyak kebenengan gitu, Dok. Angkat, angkat. Halo. Halo. Dini. Dini. Dini, dini, dini. Awas itu dini, masih ada di. Sing, eh, lot, lot, ini cang lot, lot. Awak ada jalan, ini lot di jalan. Lot di, iya ada nenek, paling cang lot nih di nak rame tuh. Eh, orang cang bareng, Dok, di loleng bareng gitu, Bang. Eh, di loleng bareng ya mai. Orang cang mau sukses cari ya pasti. Sukses ya jani. Oh, iya, kan nak uling oleh-oleh rambut siwi, rujak rambut siwi. Né, ci ngomong né. Adi cang dengkik ci né. Ci jo, ci do. Né, ci ngomong né. Cang kangen aja yo. Né. Aduh, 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 aduh. Adi pang tiga, adi awak. Eh? Ci jo ngoyong nang. Duh, di tengah telepon, cai pang tiga awak. Wih, di bola di tengah HP ngoyong né. Makejera kadi otak kecil. Beler-beleran né. Otak kecil, sing otak kecil. Nah, nak mulu kéto di Negara otak kecil. Nah, main, main, main. Nah, nah, andia ditu. Awak ngeloda jani. Nah, ngelod. Ngelod, gitu nah, ngeloda. Woi. Hei, woi, Banjara awak. Apa tuh? Apa tuh? Timpal awak artian Banjara lengeh. Ci ngerti apa? Nal, asalné cang mau makelo sing ketemu jak ci adi soléh kéné pakaian ci, Nal. Wah, né sing nawang apa? Né awak mau sukses. Apa tuh ada yang sukses? Sukses. Dah mau sukses awak jani. Jadi apa? Dagang remote. Adi gedéin awak, adi. Wéh, yén nak sukses tuh dadi pejabat, dadi orang penting, ci sukses dagang remote. Dagang remote. Remote kada jelék. Apa luung remote é? Remote ini bisa mempermudah orang menggerakkan mesin dari jarak jauh. Oh, seken. Yé, ku terbukti mémén awak, awak kadi madagang remote karena mémén awak lat ke pedalem. Kéngkén. Nganti channel TV aji batis kéné adi jempol. Makanya tergerak atin awak ngadep remote. Nén malu dija keunggulan remote ciné? Né remote awak ada liu keunggulan. Contoh. Né, né remote né, ané sing misi tombol ada. Remote apa sing misi tombol? Sing nawang apa? Touch screen, touch screen. Apa? Touch screen gitu. Coba layar sentuh tuh. Layar sentuh. Oh. Begitu cén keunikanné, Ben. Né paling unik né, né jani terbaru né model. Cén. Né ané di masan tengah. Adi gitu. Oh, karena iban bu sing perlu tuyuh. Kéngkén. Sing perlu misi mecik. Adi gitu. Bu kayang limo kadep. Oh, misi limo. Ané kita meli dadi nah. Ada nak meli remote maan lima. Yé, ada bé né paling sakti. Apa? Né kan maru ané adep. Oh. Né remote awak né paling sakti. Di siapa né jam? Cai wak jelema miskin tuh. Oh. Né remote paling sakti. Adi bisa. Asal suba né mapeciak, oh, masyarakat di Tabana, iban pedo, banjar awak ajak konyanga, bisa jogét. Seken. Yé sing percaya iban. Yén jogét tuh kebiasaanné, yén di pura-pura nganggo gamelan, ada né misi gamelan itu. Nih, oh. Ba, ané kadang misi gamelan, misi munyin cicing konyanga ada. Seken. Yé. Coba ané gamelan, ané gamelan. Ané munyi gamelan. Oh. Nah, tenang nah. Nah. Onta a malu. Wé onta a. Aja. Nah, mulu kéto. Pencet gitu naké. Ih, yén di Negara sing pencet. Mana apa? Keleték a. Keleték a. Nah, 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 keleték a, keleték a. Sing ngerti apa né no? Hebat, nah. Adi malu-malu suud koné awak keleték a. Wih. Dija mesinné. Né, jadi bener-bener a. Penahan abu aja nyetel medem polo. Wih, Nal. Sing jecang bisa ngigel banci tiba-tiba. Yé. Penontonné konyang milu kéné-kéné. Tuh banjar awak keti koték ané di samping gua. Kéné yo. Oh gitu, tuh gamelan. Aja. Yén ané kéné tuh ané percintaan, percintaan. Nih, bah, gampang. Ada. Aduh. Coba, coba. Koné sama cék. Nak nu sedeng demen majogéda iban matia. Oh, tuh, oh, tapi dia tuh kan bahasa Bali. Hah? Yén bahasa Jawa atau bahasa Indonesia tuh ada. Itu kali bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Bali, bahasa genep ada. Ngomong enak. Itu lén dah lengah. Lén. Aja. Nanti coba-coba ané bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Anu Indonesia. Oh. Aja. Adi cai pojok mama lunak cai ini. Men? Kéné-kéné. Untuk bahasa Indonesia, oh, yang ané misi nuansa-nuansa luar negeri itu ada. Aduh. Ané kéngkén tuh. Nih. Adi bahasa Cina, adi. Iban sing ngerti aku jadi no. Bener nah, eh. Bahasa apa? Barat, barat. Mara. Suud, suud, suud. Lah, channel lah, lah. Monto aja, monto aja. Wéh, ci mara monto ké bong orto paling luung wak madagang rimut lemo lacur. Men ci cara ci apa madagang? Dagang wadah. Cék wadah ci. Di duri. Eh, ini paling jelék nih. Adi ya? Ini madagang cang cimén bagus. Adi ya? Aduh, nak kéné nikmati sambil mabalih makan. Oh. Ci dija luung rimuté? Nih. Oh. Buat cara pusah. Rimut ini bagaikan kita di masa sekarang. Oh. Ini sebagai pikiran manusia, karena dalam rimut itu bisa mengontrol perilaku, perkataan, dan pikiran kita. Oh. Nah, ini makanya ada tombol mengeraskan volume. Contohnya? Contoh, dija dadi raga ngomong keras, mara kerasa. Dija dadi ngomong kasar, mara kasara. Oh. Yén gigisa, gigisa pang sing kati ngaé nak tersinggung. Oke. Lamun suba ko ati ngomong, aduh masih. Kékén. Nih, tombol mamiut ada. Mute, mute. Aduh, oh. Mamiut. Makanya ya mémén awak begitu kéné ngoloa tipis ah. Wah, ngoloa. Nah, ya sambil magending ré. Mamiut. Ci ngawag yén ci jelék dagang ci, ci jelék cang mara luung dagang. Ih, iban paling jelék, dagang wadah. Oh. Berarti ngacepang nak mati nih. Ajan. Adi ngacepang nak mati, ci jangan menilai sesuatu tuh dari casing nih, tinggal malu. Nah. Nih wadah luung nih petauan. Paling sing ini nama. Ayo si cing kéné. Nih cara cicing semprot spiritus ini. Nah, kéné lah man dadi instruktur senam awak. Uliran cicing. Hah? Uliran. Apa uliran? Anti pecah. Iya, manis. Anti pecah. Ini wadah. Eh, emblong ada no. Wadah. Apa? Emblong. Ember, kita nak emblong. Ci sing nawang apa nih, luung sing cara ci sing lah keunggulan, sing lah keunggulan, nih mara unggul. Unggul apa? Anti pecah nih. Coba. Nih contohnya. Wah, ya. Sing belah. Coba, coba, coba. Coba naké. Ya, ke belakang. Aduh, belah. Apa tuh? Eh, ini kayaknya dagang aja sih. Ember. Anti pecah apa belah? Wuh, masa Eh, ci jago sing nawang apa, ci? Apa? Nak anti pecah, anti gizi, cang anti dinas, cang nak sing. Wah, nih sesuai ke ada nih. Kéngkén. Anti pecah. Ané nih anti. Ané tuh? Pecah. Dagang apa kadéné? Tapi jujur, oh, cang sekat madagang kéné merasa tersiksa, cang merasa lek, cang. Tadi gitu. Cara orang cang madagang anti pecah, carané belah patuh cara hubungan cang jak tunang, cang. Mih, mih. Sedang pecah belah. Sedang pecah belah remuk. Eh, cara cang menjelaskan isi hati cang nah. Bih, iban sing dadi kéto bangkit pokok cara awak. Awak ibi sanjo sedang pecah. Pecah apa? Busul. Eh, kéné carané nah. Enggak. Mumpung konyang madagang nih. Oh. Pak, ada yang cara ci kan wadah nih. Oh. Ada adané Tanah Lot Festival. Oh. Itu adalah wadah yang namanya UMKM. Nih. Oh, menampung UMKM, usaha mikro kecil dan menengah. Benar, kalau ditu, ditu pasti ramé, raga ditu madagang. Tuh, kéto cara membuktikan, duh, mara madagang kéné, iban sing jengah harus jengah. Jadi sing ditu. Kéto, nal cangé sakit hati, masa mara gaén cang kéné, waliké cang jak calon matuan cangé. Nah, ini buktian, jadi dia. Hei, jalan. Ditu adep lebihan, ngadep aja 1 juta aja adep. Eh, cang ngadep pop mie nih, ngadep ditu 100 tali. Oh, iban anti pecah, mara geblera. Apa tuh? Mengkerudung. Oh, ditu adep. Ditu adep. Yén bo cang lah bis, sugih orangé kan nyak cang jak matuan. Benar. Tuh, mayur, tuh. Apa? Tuh, Mario. Bating-bating kencing. Main, berjalan. Main, apa? Misi keletek apa ya? Hai. Dia dongos Tanah Lot Festival ini, nah. Sisin pasir. Ah. Sisin pasir main di jam. Ya, diastun sakit hati, caranya membalas dengan kebaikan. Begitu. Wih, seksi ini, no. Halo. Ini mara cewek relatif padahal ini. Enggak. Rela untuk diintip nih. Eh, ada lu nih, ini cara nak 17 Agustus di. Enggak. Tuh, kena jepita yo lamun kerupuk ah gede. Janganlah kamu gitu, Rimut awak nah. Eh, cewek, cewek. Eh, cewek. Eh, né buat tepin jani né nawang liu maan pipis nu. Eh, sing san ci bisa nulis sebeng timpal. Engkén. Sing ja prabot cang gén benyah teka di Tanah Lot Festival. Men. Ket hati cang milu benyah. Adi ya? Né bu mantan cangé ané sing setuju né cang jak mémé né. Oh, ternyata buduh mantan Iban bu. Mudah aku dibilang. Ini loh jogetnya aku ngapain kamu bilang aku bodoh? Yang kéné unduk-unduk ini madagang, di situ madagang. Sing kéto carané. Tenang, ganti ke channel yo, bro. Oh, kan Mak Lampir ada. Sing. Ci sing nyak né. Nah, boleh ngadan méh. Eh, ngoyong, sing, ngoyong, ini jujur, ci nyak apa sing? Ci nu nyak apa sing? Kéngkén mané. Jujur nah. Yén orang sayang, cang tuh mau keliwat sayang, tapi luka ini tidak bisa dibayarkan dengan apapun tuh. Iban, Iban, Iban sing bisa meyakini hati seseorang, Iban. Motor kan perjuangan beli, ya. Ngabal-ngabalan kéto, masa kéto dadi nak muani kéné ngelah tunangan jagég mula ya cang nawang beli lacur, do nak beli kéto nak, motor kan perjuangan beli ya, baru nawang méménnya setuju jak beli, jangan nak beli kayak gitu nak, beli. Miut. Keledean ra. Eh, oh, nah, ini caranya lah. Nah, tenang, tenang. Ini cara membuktikan. Siap kan, siap kan? Kenapa kamu itu suut sama tuh Banjar Rawa? Hah? Ada aja Banjar orang li. Sing, timpal cangé, timpal cangé. Eh, lung keti rimut awan. Karena dia tidak mau berjuang. Oh, memberikan effort, cenya. Tidak mau. Nah, Loren, iki carane. Dé, gampang caran, Dé. Dé, Lolé. Lamun guna begitu effort kéné tuh, tunjukkan. Biar sing ngelah apa. Yén jero awak, yo kondén ngomong, kondén pegat uli bungut suba kebaang. Mara ngomong mo bu mobil kebeliang. Mobil. Mara ngomong se bu sepeda kebeliang. Sepeda. Mara ngomong dé bisa tenges kebaang yo. Itu cara. Nah, coba sini. Nah, awak kéto ngorain yo, Iban jangan cara apa coba? Mengening lah, bro. Memberikan effort. Jangan aku dirayu. Eh, mau berang. Mau berang. Adi cai milu cara cicing buang, adi. Lamun ngerayu kéné tuh gitu cara. Oh, cukup tahu ke cang zaman jadi. Ternyata timpal itu di muka cang mendukung kewala cang buat di arep puri ukir ci tundun cang rebut ci mantan cang, nah. Eh, awak sing merebut nah, lemah. Cukup tahu ke cang nah, monto ci mekelon ngajak cang matimpal cukup tahu ke cang. Siap, siap. Eh, orang sing berjuang, berjuang nah, jangan nah, kamu gitu nah, berjuang, kamu sing berjuang loh. Kalau dia gitu nuduh aku, mending sama aku juga. Aku itu pelatih senam loh. Hah? Senam lansia. Senam lansia? Aja. Kayaknya senam lansia. Eh, né kéné tuh, Nal. Ci kan bisa tuh. Enggak. Né salsa tuh, tuh. Eh, kéné nah. Cang sing terima ngajak ci. Eh, apa orang yuk, eh? Coba malah ngomong ben kok. Berjuang nah, monto kan effort dia. Biar kayak awak tuh. Biar kayak ini nah. Oh, gitu. Eh, emangnya kamu tega melihat aku direbut dengan kuluk peking ini dan kuluk pitbull ini? Yuk. Jani beli dot ngomong dari hati ke hati kan ya, Ayu. Besik pertanyaan yang ajuin beli tekening Ayu. Apa? Apakah salah seorang laki-laki yang tidak memiliki materi ingin memiliki wanita cantik bagai dedari? Yuk. Amun doban beli nyayangin, kadi rasa anggiat beliné ayu nyerah to dadi hati. Nyawa diduri, ngaénang tresnan beli sing maji. Sabar. Muja ayu magedi. Oh, yes. Kalahin suba beli. Yes. Beli dini nu ngidang hidup tanpa adi. Silakan beli tiang. Ampurayang ja adi, beli tuah uli daki, kondén nyidang kal isinin gaya adi. Induk saja. Naké mabaju branded, misi nenteng tas Muji, makalung joda pang nak méwah di sisi. Ingetang beli. Tresna butuh materi. Mali sakit tusing nyandang 5 tali. Agak. Berjuang nak iba. Kita bubuh kal beli. Nah, né bu pakéné. Sombong, bedik sombong. Yén makita HP kal ula. Nah, pas, pas, pas. Mantap. Nanging yén adi nagih melali ka Jepang, jalan jani beli jengah dehang. Nah, né bu pakéné. Yén kéné mula saja. Nah, kan nggak yo, nah. Kan kena beli. Ah, borain. Rasa percaya hilang di hati. Perhatian kau gantian. Ci, sing demen nemu timpal bahagia, Ci. Kéngkén, aduh, berat. Sing dadi ganti. Kamu keringetan kok. Suksma sampun tresnain beli. Hai. Sampun nyayangin beli. Tur nerima kekurangan beli. Eh, Gus, apa ke alih mai? Ini sing nerima beduda. Boleh janji. Angsa tangga beli, ningehang munyin mémén adiné. Eh, Gus, apa ke alih mai? Mémé sing ngalih matu ané cara Gus. Apa alih ci mai, ha? Nah. Ayo. Mémé bapak. Tulungin ja tiang pakalih. Apa ulian matarasna? Mémé bapak dengan tuh. Jelas. Bang Karwan bibit bébét bobot nih. Raris bukan kéné. Pokokné, dah. Ampurang ja adi, beli sayang kén adi. Ampurang ja adi, né jani beli sing bani. Ulian mémén adi. Galakné cara memedi. Sakit gedé. Eh, selamatkan diri, selamatkan diri. Nal, mai, Nal. Tuh, dini, Nal. Mai, mai. Mai. Éngkén nyaji, éngkén nyaji, éngkén nyaji, ha? Ha? Eh, awak tiwas nenteng, tolih suluh iba ci nah, tolih suluh iba ci nah. Jangan, Mémé. Eh, suluh iba ci nah, suluh iba ci nah. Eh, moné sugih mémé tolih nah, mas mémé medédék, mas mémé medédék. Suluh iba ci. Eh, ci to joh Miss Queen bedén, ci ngoyong bedén. Panak mémé tolih celana dari. Joh iba ci, joh iba ci. Eh, Mémé. Éngkén, Mé? Éngkén? Ci nak lacur. Ngomong, bébok mémé ngajak cang diolas ngomong. Cai jelema lacur. Tolong, Mémé, cukup, Mémé. Jangan kayak gitu, Mémé. Apa? Nyi lema, cai lema lacur. Cang lema lacur. Jelas. Mé. Kanti rasa sing mémé ngomongan cang lacur, cang ba sadar tekén déwék cang lacur, Mé. Coba sadar, udah bab ci panak mémé ben. Magedi, magedi, tolih, seh semelih, kéné mas, seh sengidang, ci nyaihan. Mé, ingat, Mé, nah. Idup nak nirgamayang cara roda sepéda né, Mé. Suud betén pasti duur, sing selalu cangkel di betén, yén nyak cara rajin berusaha. Ini kemudian ngeling bungut pesu yé. Matoné naik. Yuk, pokokné beli kal ngetoh tresnan beli ngajak Ayu. Tah munyi kal ngetohin tresna kal ngetoh. Tai lot cai sing ngelah apa nganggon ci ngetohan? Hah? Apa kal anggon ci ngetohan? Mé, tresna cang ngelah sujati tekén Ayu. Oh, lah ya. Ayu juga tresna sama beli. Siap. Oh, layah manik tresna amah ngetohang. Mé, jani kéné Mé nah. Kangguang monto mémé nginyak-nginyak harga diri cang di muka anak liu, lek ati cang ija cang cang muan cangé. Yén jani tresna cang campah Mé nah. Yuk, Ayu pokokné kal dadi kurenan beli. Jani kéné, apa né tagih Mé? Sasidan-sidan senu cang idang kal isin cang keneh Mé. Bah, jelema sombong cai. Kéné nah. Apa? Dini di Tanah Lot Festival buktiang jani. Yén mula ci ngidang ngisinang keneh mémé, besik kén pangidih mémé ya. Pila tagih pila? Apa tagih Mé? Pipis. Kal siliang cang di bank. Pis, mémé ngencin buang-buang harta mémé setiap hari. Yén ngidang ci yo, gaénang mémé jadi 1001 candi pang pragat ajanian. Beli, bisakah kamu membuat candi 1000? Do pak nih, bo, do pak nih, bo. Ngal. Bang, ya betul. Do, do, ngamin kulitnya aja ngoyong. Apa? Ngamin. Candi. Nah. Kuda liuné? 1001. 1001. Jelas. Nah. Né jengah cang majalan dadi nak muani pang sing ngindek mé harga diri cang. Kagisin cang keneh mé ngaé 1001 candi kaisin cang pang pragat jani kaisin cang. Jelema tiwas kéné engkén carané ngaé candi. Nah, coba buktiang, buktiang. Ngidang beli ngaé. Ngidang beli ngisin kéwala kéné mé. Matalat cang ngomong malu cang nak jelema sing biasa-biasa kéné. Eh, sombong ci. Enak ya IndiHome mula. Apa IndiHome? IndiHome. Indigo kita nak IndiHome. Indigo. Kadang ini wifi cang. Ya, Indigo. Ngai kan. Hah, kan di sini cang. Ya Allah kéné. Yén cang didian cang ngaé 1001 candi sing ngidang macam pragat cang ngidih tulung ngajak né mana timpal cang sing. Nah, jadi mungkin kesaktian ci cang sing jajah mémé sing jajah ipang mau bukti ci tresna ke panak mémé. Eh, dah sumbang, Mé, dah sumbang. Tingalin mé telektek kéné. Ong rekep kati kunang japa mantra sidi sebatuan wajara. Suri wajara jenana. Surya temaga muri piswananing purbuaswa. Joni. Ya. Mija swateking wong matek mija bersama. Pesuanos, Mé, pesuanos. Oh, sebuk nih, panitia lah gaé ya. Wéh, stop, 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 stop. Halo, Bos. Tidak, nén malu tidak di apa? Ada kéné-kéné. Tidak di apa? Tuyul. Tuyul. Yén ci nyak punya tuyul, ci dadi apa? Tuyul. Tuyul apa medagang? Eh, iya salah ngemaling busa, Bos. Engkén. Bener kun ngemaling pis dagangan nak maling. Oh. Engkén, Mé. Moné gumatat gumité cang cang lah anték-anték tuyul tuh, Mé, nah. Wah, ini yang nyuri rambut saya. Saya dulu keriting, sekarang botak. Eh, jet cang dingin. Eh, kéngkén, kéngkén. Eh, yén ci dadi tuyul ceningan pempes, yén ci dadi tuyul gedenang pempes, ci. Telah ukuran. Maksudnya? Ya, sing man ukuran kan cang pas, Mak. Ini yang maling di rumah sakit, mau beler-beleran. Eh, dah ci dia nang munyi buktiang jadi mungkin sakti tuyul ci. Eh, buktiang. Buktiang. Ah. Mé, tuyul berbaris. Siap, gerak. Oh, dadi ajak kita. Cang apaan ci jani diajak dua? Tuanku. Tuanku. Tadi sing patuh tadi. Tuanku. Awak orain, ah. Nah, nah, nah. Ci. Tuanku. Bos. Adi ci bos ya tuanku di. Cang apaan ci jani? Tuanku. Mé, tingalin tuyul cang nak keren-keren. Tuyul satu. Satu. Maju ke depan. Ketuhanan yang Maha Esa. Siap. Pancasila tuh. Tuyul. Cara masuk ibaratnya kene. Maju ke depan. Ya. Perkenalkan CV kamu dan track recordmu. Ya, saya dulu sudah pernah mencuri uang di itu bank-bank dan itu semuanya saya serahkan ke tuanku. Aku petang sih sebenarnya. Mana kene-kene, dia ingat dulu. Koné, koné, né mara kelas satu né agak enduk otakné, mundur, mundur. Oke, tuyul dua, maju ke depan. Wah. Pertunjukkan CV-mu kepada semuanya. Baik, saya tuyul dua uli Negara. Uling joh. Uling joh. Naik apa ci mai? Bis. Oh, nyidang ci tepat waktu mai. Nyidang, nak diat ra ada. Oh, perkenalkan CV ci. Ya, saya pengalamannya sudah sangat luar biasa semenjak belajar, adi belajar, adi. Megaé sik tuanku. Edeng, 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 apa ya, gén? Dulu pernah saya disuruh membobol bank, tapi saya salah ngambil hari. Maksudnya? Hari libur kan kemu nutup bank. Sing kéto, peraih peringkat, peringkat. Oh, edeng. Saya meraih peringkat pertama waktu 17-an. Kemudian? Lomba makan karung lari kerupuk. Wéh. Mabading. Oh, mabading. Lomba. Iya. Lomba lari karung makan kerupuk. Ya, itu. Lomba lari kerupuk makan karung. Nah, Kang Boa. Dalian munyi, edeng. Nah, kebisaan, iya. Edeng kebisaan, edengan. Pang ménawang. Né saksi yuk. Né tuyul bukan sembarang tuyul. Aku lihat dari sini. Tuyul né nak bisa puisi, bukan yuk, eh. Bisa puisi tuyul lihat. Eh, sing. Cepat puisi. Eh, kan sing puisi gitu. Puisi, puisi. Eh, Bah, lagi cing ngaé-ngaé sing bisa, bé. Eh, bisa, bisa. Jangan malu. Laksanakan saja perintah tuanku. Baik, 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 baik. Ci, cang apaan, Ci, eh? Tuanku. Puisi. Gadisku. Pecinta burung. Tukang bangunan. Tatkala itu, aku bersama gadisku berdua. Pelan-pelan gadisku mulai memegang burungku. Eh! Tadi keduang. Nah, cukup, cukup, Ci, mundur. Nah, mundur aja, nyana, mara puisi, pang tawang mé ané keren. Ané keren? Yo, nak bisa né madan dadi guru zumba. Eh, sing, sing. Eh, sing, aduh. Eh, cang apaan, Ci? Mana emang payu jangan banyak nih. Cang apaan, Ci? Zumba, zumba. Zumba. Nyayul, nyayul. Eh, coba takon semeton, sami penasaran tuyul tiang zumba napi ten? Zumba, zumba, zumba. Yul, nyak, yul, yolas, yul, nyak, yul. Adi bisa sing sesuai jak latihan nih, adi. Padahal tuh dia ngai candi awak. Eh, eh, eh. Musik, tuyul. Dansa. Adi sing dansa apa zumba? Zumba. Tutup, tutup. Eh, jadi kéné nah, dah lihat munyi. Mana motor? Sing, sing. Nyil, dia munyi cang, eh. Tuyul cang ané paling keren. Nak bisa salto. Sekan, sekan. Coba, coba, penasaran tuyul salto. Né apa kéné tuan né, né no? Salto, salto. Tawang kéné awak buung mai busa. Eh, iya. Cang apaan, Ci? Coba, coba. Nah, kadung tuanku becek. Eh, nyak, yul. Yul, yolas, nyak, yul. Apa yul diolas piit no né piit? Eh, salto, salto, salto. Ci. Oh, ya, alé. Eh, alé. Sing, sing. Eh, salto. Eh, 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 salto, salto. Kéné kéto. Tuh, mara salto. Eh, apa bué? Hah? Juo. Juo nih. Aja. Eh, pokoknya, cang sing perlu nepuk salto semua. Jadi besik ke begini jangan. 1001 candi. Eh, berangkat Yul. Jani. Yul. Ya. Pang payu ke cang adén gaé cang. Énggal, énggal, suba teng ni, teng, teng. Apa? Énggal, eh. Oke. Macam-macam ngajak tuyul. Né baru benar, yuk perintah. Pan awang mé tingalin tuyul cangé jani né. Jani, ngal jani, jani, jani. Kudu iban lagi candi. Besik, eh, kok besik? 1001. Gampang. Musik. Ntar, ntar melorot talinya. Melorot talinya. Tuyul, édéngan candi, eh. Eh, eh. Eh, apa nih? Candi, candi. Eh, apa nih? Candi. Nah. Angkat, angkat, angkat. Bawa berangkat candi ya, Mé. Kéngkén. Eh, ada nih kéné, ané tegak, ané tegak. Né tegak, oh, né jadi tegak. Tegak. Sing, ané metumpuk-tumpuk, metumpuk. Wéh, né kan lupa candi. Tinggal munyi cang, Mé, lagi apa? Candi. Udah liané. 1001. Né, bu candi né. Né kan ada asa né, né, nang. Ya. Né. Gampang, Mé. Ya. Ini candi berapa? 1001, ini candi dasa. Ah, dua, ini mara mémé aéng. Candi dasa. Sekarang biar jadi 1000 kali 100 sama dengan 1000. Aja. 1000. Setuju napi ten? Setuju. Wéh. Ayo, mantap. Eh, 1001. Oh, satu. Gampang, Mé. Gampang. Ini. Sini. Oke. Adikku. 1001. Ya. Oke. Adikku di sini. Adi dini nu ayo. Adi ditu nu nyeleketang. 1001, pokoknya mémé dagang jadi 1001 ya, saya berangkat jadi mémé sing nyak. 1001. 1001. Dok, dok, dok. 1000. 1000. Ya. Oke. 1001. Nah, Bu. Bu pas 1001. Cén satu né. Né yo tunda dadi candi langsung. Kong tawang. Eh. Tawang ci, Dok. Mai, ngomong. Yuk. Ayo, nganten. Mé, ampura malu. Cang ngomong kéné ini bukan berani melakukan ini. Yut. Ah, bu memiut, bu memiut. Cang kéné ini bukan berani ngajak tua, Mé. Sakéwala né dot orang cang apa? Né angon né madan tontonan yang baik harus berisi tontonan yang namanya agar menjadi sebuah tatanan. Benar. Suud mémé mélaning tresna ulian né madan kesugihan sakéwala di rumah tangga ané penting komunikasi dan bisa menghargai satu sama lain. Itu ané mau utama. Jangan pernah milih sesuatu hal tuh dari yang namanya casing. Lihatlah isinya. Benar. Oh, nah, jadi kéné, mapan suba cang ngidang manah, yuk ngiring mapamit ring semeton. Benar. Gas. Ayo, ida dané semeton sinareng sami kirang langkung atur titiang duaning kabanda antuk galah. Menawi wénten atur tur parilaksana titiang sané nénten manut titiang nunas geng rena sinampura. Kami dari BBQ. Lungsur mapamit, maka usaha atur puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Sampai jumpa.